tamata e curu mai na mata ni Kalou e curu wale tu mai. Sega ni dua na tamata ni Kalou e curu mai na matanitu ni Kalou e sega ni dua na nomu betena. E sega ni dua na ka iko rawa ni yaga kina. Na gauna sa download-taki kina vei iko na Yalo Tabu ni Kalou, na gauna iko ciqomi Jisu Karisito, o iko e yaga ena matanitu ni Kalou. Qo na nomu ministry na yakavi vinaka nikua. E solia vei keda na Kalou na yakavi vinaka nikua. E tukuni vaqo na nona vosa, dua na icakacaka. Qo na cakacaka uasivi. Na cakacaka ni veiqaravi na yakavi vinaka nikua. Qaravi cei? Meda veiqaravi vua na Kalou taumada. Meda veiqaravi tale ga vei ira na tamata soqosoqo lotu ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Qo na noda ministry vei keda vakayadudua eda mai muri Jisu. Tukuna vaqo o Paula, "Therefore, since we have this ministry and we have received mercy, we do not lose heart." Na gauna e download-taka kina vei keda na Kalou na nona Yalo Tabu, na veika kece eda gadreva, na veika kece me vakaukauwataki keda kina, na veika kece to equip us, sa solia o koya, sa vakarautaka vei keda me noda ena yakavi vinaka nikua. Sega wale ga ya, ni vakabasikataka mai na ministry, a tukuna o koya, na ministry qo, tukuna o koya, e nomudou baleta ni dou, you have received mercy. Amen. Yakavi vinaka nikua, na veicakacaka kece da cakava vua na Kalou, sega ni rawa ni da cakava vakai keda ena noda taledi se na noda kila vakatamata. Tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica, dou rogoca vakavinaka. Na cakacaka ni veiqaravi e mata ni Kalou. Na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou. Na kaci cecere e vakataqara vei keda na Kalou, dou rawata ga ena vuku ni loloma ni Kalou. Kevaka me biu taucoko na ka taucoko e mata ni Kalou, tamata e vakaitavi cake qo, tamata e vakaitavi mai ra, tamata e vakaitavi taudaku ni soqosoqo lotu, sega ni dua, nobody is qualified. Nobody is qualified to do God's work. Tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica, rogoca, kemudou, you are qualified baleta ga na mercy ni Kalou. Rawa ni da mai tauri mic me da mai sere i ke, baleta ga na loloma ni Kalou sa yaco mai vei keda. Rawa ni veisau e dua na tamata me gole mai me mai lotu. Takali na veika makawa, biuta laivi na nona ilala makawa, biuta laivi na veika dau taleitaka tu vakavuravura, baleta ga na loloma ni Kalou. Rawa ni tucake e dua me tukuni yalo, me veisautaka na bula, impact-taka na bula, tukuna na kaukauwa ni Kalou, baleta na cava? Baleta ga na loloma ni Kalou. Veika kece da vakayacora ena vale ni Kalou, matanitu ni Kalou, tukuna vaqo o koya, tukuna o Paula vei iratou mai Korinica, it's just because of the mercy of God. Sega ni rawa ni keda vakatukutukuni keda. Sega ni rawa ni da kaya, qo e baleta na ka au kila, se na ka au vulica, se na ka au kila ni au rawa ni cakava ena noqu taledi. Ena vuku ni loloma qo, tukuna kina vaqo o Paula, dou kakua sara ni yalolailai. You should never give up. You should not lose heart. Sa qai dusia o koya na kena wase e 7, na vanua keda lesoni tiko nikua. E tukuna o koya, qo na vuna. Baleta e tiko vei kemudou e dua na iyau levu. Taumada, sa digitaki iko na Kalou, sa digitaki au na Kalou, sa digitaki keda na Kalou. Oti, sa qai yaco mai na nona loloma, na nona mercy. Rawa kina me veivakayagataki vei kedaru na Kalou. Oti sa qai tukuna o koya, na dou sa taro matua tiko na dina qori, dou kakua sara ni yalolailai. Do not lose heart. Do not give up. Baleta na cava? E dua na iyau levu sa biuta tiko qori vei kedaru na Kalou. Na ministry qo me keda mai kauta voli tu na iserau, na lagilagi ni Kalou ena veigauna kece da bula tu kina. Sa rauta me kaya na vosa ni Kalou, ke dua na tamata sa tu vata kei Karisito, sa tekivu me takali na veika makawa. Raica, sa tekivu me basika na ka vovou. Qo na nona lagilagi o Jiova sa tekivu me mai veisautaka na nodaru bula. Vakananumi iratou tu na soqosoqo lotu mai Korinica o Paula, tukuna o koya, dou kakua vakadua ni yalolailai. E dua na kaci, e dua na ministry, e dua na cakacaka ni veiqaravi e a kacivi kemudou kina na Kalou. E a digitaki kemudou kina na Kalou. Vakasavuya mai na nona loloma me yaco vei kemudou, me rawa kina me veivakagagataki kina na Kalou. Me baleta mo dou rawa ni kauta kina na lagilagi ni Kalou ena nomudou lako ena vakabauti Jisu. In this walk of faith, you carrying the glory of the Lord. Tukuna vaka o koya na iyau levu oqo. E dua ga na kena leqa. Na iyau levu oqo e tiko e dua na bilo qele. E tiko ena kuro qele. Tukuni vaqo na nona vosa, "But we have this treasure in an earthly vessel." Digitaka na Kalou vei iko vata kei au, me yaco vei kedaru na nona loloma, me nona veivakalougatataki, nona veivakayagataki, me rawa me kedaru mai kauta voli na nona iserau. Tukuna vaqo o Paula, na nona veidigitaki na Kalou e sega vakadua ni cala. No, God didn't make any mistake. Even though you and I are earthly vessel, kedaru daru a bilo, bilo ga e tuli ena kuvu ni soso. But God didn't make it, He didn't make any mistake. God knows what He is doing. Kila tiko o koya na nona veidigitaki vei iko vata kei au. Kila tiko o koya na ka e kacivi iko kina vata kei au. Kila tiko o koya na nodaru bula ni bera mada ga ni kacivi kedaru. Ni bera ni digitaki kedaru me daru kauta, me daru i manifestation of His glory ena vuravura da bula tiko kina oqo. Tukuna o koya, kila o koya ni keda bilo qele. Kila o koya na bula, na yago oqo e dua na siga ena takali, ena lesu. Kila o koya na yago oqo, yago malumalumu. Na bilo qele, na kuro e qele. Ena sega ni dua na gauna me na tudei ga me yacova na gauna na nona lesu mai. Dua na gauna ena yaco na veivakatovolei, sa na tekivu me kavoro mai na bilo qele. Noda bula e vakacavacava ga matai ni Kalou. Tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica, e dina ni yagomudou e vakaicavacava, io na ka sa tiko e lomamudou, na iyau levu e solia vei kemudou na Kalou, ko oqo e tudei, ko oqo ena kauti kemudou, ena vakaukauwataki kemudou, me yacova na siga da na veivakabulai kina, da na raica kina na noda iVakabula ena yakavi vinaka nikua. Earthly vessel. Kevaka me digitaka dua na ka na Kalou me maroroi na nona savasava. Kevaka me digitaka tale e dua na ka na Kalou me mai tiko voli kina na nona iserau, na nona ilagilagi. E rawa ni digitaki ira na agilosi. E rawa ni digitaki ira tale na so tale na ka me bulia o koya. Baleta qo na iyau qo e sa rui ka sau levu. Sega ni rawa ni keda valuetaka na kena cecere. Sega ni rawa ni biu kina e dua na price tag me keda kila. In spite of all this, God chose you and I. Me daru kauta voli na nona savasava. Me kedaru kauta voli na nona rarama. Me kedaru kauta voli na buka waqa. Lidi tiko na buka waqa, savasava ni Kalou. We have this treasure in earthly vessel. But this is the problem. Vuku na gauna keda dau raica tu ga na veika vakayago. This is why we give up so easily. Baleta na vu ni ca dau kauta ga mai vei keda meda focus on what is physical. Focus on what is seen and what is not unseen. Tukuna na nona vosa, we walk by faith. Da kacivi meda taubale, meda lako voli ena vakabauta, not by sight. Ko qo dau veivakayalomalumalumutaki. O koya qo dau vakavuna na tamata me biuta na Saviour ka rai vuki lesu. Baleta na cava? Na yago da tokora tiko qo na yago malumalumu dina ga. Tukuna o Paula vei iratou na kai Roma, Roma na kena wase 5, a tamata vakaloloma ko i au. Ko cei ena sereki au mai na vau ni ca qo, na vau ni meca qo, which is his flesh. Qo na nona veivakadeitaka o Paula, tukuna o koya dou kakua ni leqataka qori. God knew what he was doing when he chose you and I to carry his glory. Tukuna vaqo o koya, e tiki tiko ni nona veidigitaki na Kalou. E tiki tiko ni nona ituvatuva na Kalou. Turaga, au tamata malumalumu, I don't know what to do. E tiki tiko ni nona veikacivi na Kalou. Noqu matavuvale mada ga sa bera ni taucoko, e tiki tiko ni nona veikacivi na Kalou. Sega ni dua na ka e tu vei au, sega ni dua na taledi e tu vei au. Qori e kila tiko na Kalou. Sega ni cala vakadua na nona veikadigitaki vei iko vata kei au, me daru kauta voli na nona lagilagi. Tukuna o Paula vei iratou na soqosoqo lotu mai Korinica, dou tudei. Kakua ni dua me yalolailai. Kakua ni dua me suka. Baleta qo tukuna vaka o koya, qo na itukutuku vinaka. This is the good news. Au vinakata vei kemudou mai Korinica mo dou rogoca. Au vinakata vei keda na yakavi vinaka nikua me noda. Tukuna vaka o koya na kena wase e 8. E dina ni keda yalomalumalumu, ni tamata malumalumu. E dina ni keda sega ni yacova na veika e vakarokorokotaki kina na Kalou. E dina ni sa niutaki keda na Kalou. In spite of all our faults, in spite of all our sinful nature, in spite of all that we do. O keda na imurimuri taudua ni ka me mai kauta voli tu na iserau ni Kalou. Baleta na cava? O keda tamata dau yalolailai rawarawa. Keda na tamata dau veiveisau totolo na noda vakasama. O keda na tamata dau influence-taki rawarawa. Ka ga tukuna mai o ratou qo, da raica vakamuria tu. O keda na tamata e dredre vei keda me da vakavulici keda, me rawa vei keda me da vakabauta na veika vakayalo. It is so difficult for us. Tukuna o Paula vei iratou mai Korinica, yet don't be mistaken. God chose you not only to carry his glory, but to take you from glory to glory. Tukuna o koya e dina ena tekivu kaca mai na qele. E dina ena yaco mai so na ka e vakamalumalumutaka na yaloda, vakamalumalumutaka na yagoda. So beka vei keda na basika na tauvimate. So beka vei keda na basika na veiyavalati. Tukuna vaqo o koya, dou kakua ni yalolailai. I've got good news. Tikina e 8 tukuna vaqo o koya, we are hard pressed on every side. Na vosa qo na hard pressed. Kevaka mo vakamacalataka e dua na kena vosa, tukuna vaqo na pressure. Dua na ka na pressure sa tu qo vei keda. Tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica, you don't have to hide your fault in front of God. You don't have to be super spiritual and say, o ratou ga ya tauvimate, au sega ni dau tauvimate. You don't have to be super spiritual that you hide your fault. God knew. It is that fault, it is that weakness that his strength might be found. Tukuna tiko vaqo o Paula, kevaka iko tamata digitaki, kevaka iko tamata kacivi, tukuna o koya na imatai ni ka iko na vakila, the pressure. Na pressure, au kerea ni kaya na ka vaka nikua, vakasauri sa yaco kece ga mai na ka taucoko. Sega ni ka rawarawa. Ke dua na tamata e kila vinaka na pressure na iVola Tabu, tamata ni Kalou o Jope. In one day he lost everything. Nona matavuvale, na nona qele ni sipi, nona qele ni bulumakau, na veika tara cake voli mai na vica vata na yabaki. Dua ga na siga, yali kece kina vakadua vei koya. Dabe tiko koya i vale, lako mai vei koya e dua na itukutuku, tukutuku ni leqa. Se ciqoma veimama tu ga o koya, sa lako tale mai e dua na itukutuku. Se rogoca tu ga o koya veimama, sa cabe tale mai e dua na itukutuku. Vaka tu beka na nodaru bula ena yakavi vinaka nikua. Loma beka ni yabaki qo, dua beka na itukutuku ni leqa daru se rogoca tu ga, se bera ni solve-taki, sa dua tale mai. Ni daru se saga tu mada ga me solve-taka qo, dua tale mai vale cakacaka. Se daru se saga tu mada ga me kedaru cakava qo, dua tale na ulunivanua mai dua na yasana. God, I cannot take it. This is what we call pressure. Qo na veika e yaco vei keda na tamata lotu. Tamata digitaki, tamata kacivi ena yakavi vinaka nikua. Tukuna vaqo o koya na kena wase e 8. Io, e dina ena yaco mai. Ena yaco mai na pressure. Even though you are hard pressed. Tukuna vaqo o koya. Yet, yet not crushed. Amen. Ena yakavi vinaka nikua. Tukuna o koya e dina ena yaco mai na pressure. Tukuna vaqo o Paula, raica. Ko na iyau levu ko tiko vei kemudou. Ko na liga ko a digitaki kemudou. Ko na liga ko tuli kemudou tiko. Ko na liga oqo e tu vei koya na kaukauwa. He won't let you have so much pressure that you will get crushed. E tu vei koya na kaukauwa. Tukuna vaqo o koya, e dina na yaco mai. E dina na yaco mai na itukutuku ni leqa. E dina na yaco mai na veika me vakayalolailaitaki. Tukuna o koya, you will not be crushed. Sega ni rawa. Sega ni rawa. You will not be crushed. Kena ikarua, tukuna vaqo o koya vei iratou, we are perplexed. Na vosa oqo na perplexed, vaka mo vakamacalataka vei keda, confusion. Kila vuqa na gauna na muri Jisu, vuqa na gauna na colata na kauveilatai Jisu, it doesn't make sense. Because it's a walk of faith. When your heart is telling you something else, the world is saying something else. When the word is telling you, this is the way, walk, walk in it. O ira na wekamu, na ka iko raica tiko sa sega ni veiraurau. It's so confusing. Qo na ka e yaco vei Jope ena gauna ya. Tamata lotu, tukuni vaka na nona vosa, he is a righteous man. Tamata yalodina. Tamata donu tu na nona bula matai ni Kalou. Vuqa na gauna e dau qai basika na cagi ca, basika na veiyavalati ni Kalou. We couldn't just figure out, Lord, why me? Daru lotu vinaka tiko, daru muri Jisu tiko. Se bera tu ga ni tadola vei kedaru na katuba daru waraka tiko. Gauna sara ga kedaru solia kece kina na nodaru igu, nodaru bula vua na Kalou, me kedaru muri koya, qai basika vei kedaru dua na tauvimate. Gauna sara ga daru sa kila kina me daru dinata na soli ka vua na Kalou, qai mate na nodaru qase. God, what is going on? Na gauna sara ga daru sa vakavinakataka kina ni daru cabocabo ni soro, me daru dinata na Kalou oqo ena masu, qai tekivu me lako mai na veika ni veiyavalati. Tukuna vaqo o Paula, qo na ka na yaco mai. Qo na ka na vakatotoga na vu ni ca me baleta na noda vakasama. Trying to make you confused. Trying to make you lose your way. Trying to make you drop everything and just go back. Trying to make you stand up, leave where you're sitting, and go and join another church. This is what the enemy is trying to do. Same na kena wase 77. Dusia lesu tale na daunisame na veika e yaco vei Mosese ena gauna oya. Na Wasa Damudamu e tu mai liu. Na mataivalu i Fero kei Ijipita e tu mai muri. Sega tu ni kila o koya na cava me cakava. Talk about confusion. Turaga, kemuni kaya, kemuni na sereki keimami mai Ijipita. Kemuni na kauti keimami kei na vanua e dave kina na sucu kei na oni. Vakasauri na Wasa Damudamu e liu, na mataivalu i Ijipita e muri. Sa tekivu me lako mai na noda vakasama, sega. Rairai e sega beka ni taucoko na veika e tukuna vei au na Kalou. Sega ni macala e dina taucoko beka na vosa ni Kalou. The enemy will always try to plant a seed in our mind to question God's word. Na vosa ni Kalou is forever faithful. E tudei. Tukuni vaqo na nona vosa, e dina, ena basika mai so na gauna ni yalolailai, ni qawaqawa. Though we are perplexed, but we are not in despair. Ooh, hallelujah. We are not in despair. Na tamata na vosa qo na despair, tu na tamata e sega tu na nodra inuinui. O keda e dina ni keda sega ni rawa ni figure out taka, God, what should I do now? Why is this happening to me? Na cava e vuki mate tu ga kina na noqu qase? Na cava keitou sotava tu ga kina na dredre? Sa vakarau oti qo na yabaki 2017. Even though you cannot figure it out, tukuna tiko o Paula, we are not in despair. Tukuna vaqo o koya, e dina ni keda rawa ni yalolailai, lomaocaoca, tukuna o koya sega, e tiko na inuinui. Tukuna o koya e tiko na noda inuinui. Ko na inuinui qo sa vakadeitaki mai Kalivari. Na inuinui qo a colata kece na noda malumalumu. Na inuinui qo o koya a colata galugalu na veika rarawa me baleti keda. Na noda inuinui oqo, o koya na tiko vata kei keda ena yakavi vinaka nikua. Tukuna na tamata ni Kalou o Jope, tukuna o koya, e levu cake na nona inuinui vua na vuanikau sa musu. Ena tau na uca, ena lutu na tegu, ena basika cake tale na drauna. Baleta na gauna ya e se bera kina na Gone Turaga o Jisu. Tukuna vaqo o koya, na noda inuinui e inuinui bula. Christ in you is the hope of glory. Christ in you is the hope of glory. Yakavi vinaka nikua. Tiko beka e dua na vanua iko sega sara tiko ga ni kila na cava na inaki ni Kalou ki na nomu bula. Se na cava sa dede tiko kina ni yaco tiko vei iko na veika o sotava tiko na yakavi vinaka nikua. Lako tiko vakadodonu mata ni Kalou. Veiqaravi tiko vakadodonu. Sega tiko ga ni matalia vei iko na cava basika tiko ga mai kina eso na veivakatovolei ki na nomu bula. Rogoca sara vavinaka oqo na kena ibalebale me rawa vei iko vata kei au me daru kila ni tiko ni daru inuinui. E bula na nodaru inuinui. Kena katolu, tukuna vaqo o koya: Though we are persecuted, but not forsaken. Vakacacani. Qo na ivakaraitaki ni tamata toso mata ni Kalou. Kevaka vakarewa tiko na nomu kuila ni vakacacani, o iko duadua tiko toso tiko mata ni Kalou. Tamata e tu taudua e sega ni dau saga na vu ni ca. E dau basika ga na dauveivakacacani, persecution, when you started deciding in your heart to worship the Lord, to go for the Lord. Kevaka o dabe toka ga mai muri, mai lotu tu ga na veisiga tabu, sega soti sara ni levu na tamata e butuka na yavamu. Sega soti sara ni levu na tamata e dusia na cakacaka ni ligamu. O, na gauna ga iko sa yalataki iko kina vua na Kalou. Na gauna ga iko sa soli iko kina na cakacaka ni Kalou. Na gauna iko sa yalataki iko kina na nomu cabocabo ni soro ni Kalou. Na veimataka mo sou ena veimataka, sa qai tekivu me lako mai na veivakacacani. Lako tu vakadodonu se butuki ga na yavamu. Laveta cake tu na ligamu na nomu marautaka na nomu Kalou se dusi ga na nomu bula. Baleta na cava? Ena yaco mai qo baleta na iyau levu sa tekivu me basika, me vakaraitaki koya mai ni sa tiko vei iko. Na veivakacacani, na persecution, ko e dua na ka, ke dua na ka e aim-taka tiko ena noda bula, it aims our heart. Ko taudua oqo dau veivakalailaitaki vei keda. Ko taudua oqo dau vakavuna na tamata me tu cake, me lesu tale. Ko taudua oqo dau vakavuna kina na tamata me duri, me sa tu ga mai vale. Ko oqo dau vakavuna taudua vei ira na tamata me sa cakacaka tu ga, me sa noqu ulubale tu ga na cakacaka. Baleta na cava? My heart. Nobody messes with my heart. Na veivakacacani ko oqo e dau vakatara na Kalou me tara na yaloda, me laurai dina kina na cava e tiko e yaloda. Iko beka na notice-taka na veigauna kece e yaco kina vei iko na veivakacacani, we always feel lonely. All of a sudden, it seems like it's just me and the rest of the world. All of a sudden, vaka iko vakila, sa yawaki au kece na tamata. Baleta na cava? E tara na yalomu, e kavoro kina na yalomu, e tagi kina na yalomu. Na veivakacacani ko oqo e tara na yalo ni tamata. Vakavuna me keda vakasamataka, Turaga, o ni bula dina tiko. Tukuna vaqo o Paula vei iratou mai Korinica, ni sa yaco yani na veivakacacani, when you persecuted, but not forsaken. Ni sa yaco vei kemudou na vakacacani, dou nanuma, dou sega ni tiko taudua. Na rawa ni biuti iko o ratou na wekamu, na rawa ni biuti iko o ratou na nomu lala. E dua o koya na wekada dina. O koya e volekati keda na veigauna. He is a friend that sticks closer than a brother. Na yacana Gone Turaga o Jisu. O koya e colata galugalu na kauveilatai. Sega ni suka i muri. Vaqo o koya, kevaka era suka na kena vo, o yau na colata na veika me baleti iko. Au na colata na nomu malumalumu. Au na mate ena vukumu. Au na tu cake tale me baleta na nomu vakabauta. Au na sega sara ni laivi iko mo tu taudua se me tu vakaluveniali. Tukuna na tamata ni Kalou, Aisea na parofita, Aisea na kena wase e 11, tukuna o koya: Dou raica, dusia tiko o koya na Gone Turaga o Jisu Karisito, na vau ni tolona, na yalododonu kei na yalodina. Qo na Gone Turaga o Jisu Karisito, qo na nona ivalavala vei keda. He's so faithful and he's so righteous. He won't leave you. Ena sega ni biuti iko kevaka o lako curuma na dredre. Ena sega ni vakanadakui iko kevaka o lako curuma tiko na rarawa ni bula. Ena sega ni rawa o koya me bokoca na daligana ni da kacivi koya na luvena ena yakavi vinaka nikua. Kena otioti vei keda, tukuna vaqo o koya: Struck down but not destroyed. Liu mai liu na pressure. Na pressure qo, to respond kina i liu na noda five senses. Ka da raica, ka da rogoca, tekivu me yavalati keda. Oti ya sa qai lako mai na perplex. Ko qo dau attack-taka na noda vakasama. Making you confused. Making you think twice. Did I make the right mistake? Did I make the right step serving God? Did I hear that God told me mo mai veiqaravi ke? Making you confused. Kena ikatolu, sa qai tara na yalomu, persecution, sa qai veivakacacana koya na yalomu. Vakavuna me keda viritaka kina na itewelu. Vakavuna me keda suka kina i muri. Kena otioti tukuna vaqo o koya, sa qai lako mai qo ko na final blow. Gauna kece sa rogoca tu kina o Jope ni sa kau laivi kece kina vei koya na veika taucoko e solia vei koya na Kalou, sa qai tekivu me tauvimate o Jope. Talk about final blow. Kau levu kece na nomu iyau. Kau levu kece na nomu matavuvale. Kau levu kece na veika o taukena. Ena loma ni mosi, na rarawa kei na tagi ni nomu bula, sa qai tekivu me tarai na yagomu mo tauvimate. Qo na vuna kaci kina o Kitioni vua na Kalou, tukuna o koya vua na agilosi ya: Turaga, ke kemuni tiko dina vata kei keimami, na cava e yaco tiko kina qo vei keimami? I vei kina ka keimami a rogoca me baleti kemuni? Na veika e dau tukuna vei keimami ira na neimami qase. Na nomuni a kauti keimami voli mai na lekutu. Na nomuni a vakani keimami ena mana. Vagunuvi keimami ena wai bula. Kevaka ko ni tiko dina vata kei keimami, na cava e yaco tiko kina qo vei keimami? Final blow. Tekivu me kavoro na bilo qele. Basika na yalolailai. Basika na lomalomarua. Sa tekivu me rai taudaku i tuba na tamata. Kila tiko na Kalou, na qele e buli kina na tamata e vakaicavacava ga. Tukuna o koya, na nomudou malumalumu ena qai vakaraitaki kina na noqu kaukauwa. Tukuna vaqo o koya, na veika kece e yaco oqo me baleta me vakaraitaki kina na nona kaukauwa na Kalou, koya sa tiko voli vata kei keda e yaloda. Ni tekivu me kavoro na bilo qele, sa qai tekivu me matata mai kina na rarama ko tiko e yaloda. Ni tekivu me kavoro na yaloda, me tekivu me bikai na noda bula, me tekivu me yavalati na veika eda vakanuinui kina. Baleta na cava? Sa qai tekivu me voci mai vakavudi na veika e tu vei keda na noda bula, me sa qai raica vuravura na iyau bula, na iyau talei, na treasure of heaven ena noda bula, ni sa tekivu me vakarautaki mai. Qo na veika, qo na veika meda kakua ni yalolailai kina. Tukuna tiko o Paula vei iratou mai Korinica, ni yaco vei kemudou na veika oqo, ni dou lako curuma na veidredre ni bula oqo, Dou nanuma sara vakavinaka. Me laurai kina na kaukauwa ni Kalou. Tukuna vaqo o koya, that the manifestation of power, the excellence of power is from God and not from us. E veikacivi dina na Kalou ki na noda bula. Dina ni keda tamata malumalumu. Dina ni keda tamata dau tarabe rawarawa. Ena vakayagataka na Kalou me laurai kina na nona kaukauwa ki na noda bula. Na tamata ga koya dau tarabe rawarawa, na tamata dau totolo calacala, me vakataki Pita. Koya ga na tamata ya ko a duri na siga mai Jerusalemi. Vunautaka o koya na kosipeli i Jisu Karisito. 3000 na tamata vakabulai ena dua ga na siga. Tukuna vaqo o Paula, ena noqu malumalumu au reki kina me vakatakilai kina na kaukauwa ni Kalou. Ni taniu sa malumalumu, au sa qai kaukauwa. Kakua ni vunitaka na noda bula e mata ni Kalou. Kevaka kavoro tiko na nomu bilo, kavoro tiko na tuli ni bilo ni qele da tiko kina, da kakua ni leqataka. Da kakua ni rivarivabitaka, na Kalou e kila tiko. E inaki tiko ni Kalou baleta me rawa ni vakaraitaki kina na nona kaukauwa. O cei tale me na vakabulai vuravura? Na tamata malumalumu ga dabe tiko qori. Na tamata malumalumu e duri tiko qo, ena vakayagataka na Kalou. O cei me na vakasotavi ira na matavuvale ra kasere tu? Na tamata malumalumu ga. Na tamata malumalumu, na tamata e sega ni yacova na veika e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ko qo ena vakayagataka na Kalou. Da kakua ni yalolailai na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Da kakua ni guce na veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Digitaki iko na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Yaco vei iko na nona loloma na Kalou. Yaco vei iko na nona veivakaukauwataki na Kalou. Me rawa me vakayagataki keda me kaukauwa ni nona lagilagi, ni nona kaukauwa ena yakavi vinaka nikua. Au sega ni kila na draki ni bula cava iko lako curuma tiko na yakavi vinaka nikua. Au sega ni kila na vanua iko dabe tiko kina mata ni Kalou na yakavi vinaka nikua. Au sega ni kila na veika iko lako curuma mai na loma ni yabaki qo, 2017. Sa vakarau mai cava vei keda ena yakavi vinaka nikua. Le levu da tekivu vata. Le vica ga sa yaco ena yakavi vinaka nikua. Vakarau me cava vei keda na yabaki qo. Ke dua na ka mo veivakayaloqaqataki kina vei keda na yakavi vinaka nikua. Don't give up. Don't lose hope. Don't give in. Keep fighting the good fight of faith. Keep walking in faith. Tukuna vaqo o Paula ni gauna le tinia tiko kina na vola qo. E dina, e dina ni sa rusa na yago i keitou. Ia na yalo i keitou sa vakavoui ena veisiga. E dina ni keda tamata malumalumu. Ia na nona kaukauwa e sa veivakacegui tiko vei keda. Nona kaukauwa e sa veivakauqeti tiko vei keda. Kevaka me dua na ka me summarize-taka kina o Paula vei iratou na soqosoqo lotu mai Korinica, tukuna o koya na ilakolako oqo. E dina ni keda bilo qele. E dina ni keda tamata malumalumu, tukuna o koya e segai ena kaukauwa. Segai ena qaqa. Tukuna o koya na ilakolako oqo, baleta ni sa tiko kina e yalomudou na iyau talei. Ena rawa ga ena nona kaukauwa na Yalo Tabu. By the Spirit of the living God. Dou na qai rawata kina na kaukauwa. Dou na qai bula kina ena kaukauwa. Dou na qai lako voli ena kaukauwa. Dou na qai veiqaravi ena kaukauwa. Dou na qai yacova na veika e gadreva na Kalou mo dou yacova. Me na qai raica vuravura, sega ni nomu malumalumu. Raica vuravura, sega ni nomu taledi. Raica vuravura, na kaukauwa ga ni Kalou. Tukuna o Paula, sa sega o yau, na nona loloma ga koya sa tiko vata kei au. Koya ga na nona loloma sa vakavuna na noqu kaukauwa, sa vakavuna na noda kaukauwa e mata ni Kalou. Ena yakavi vinaka nikua, da tu cake vata vakaisoqosoqo lotu ena yakavi vinaka nikua. Da vakavinavinakataka na noda Kalou. Tukuna vei koya e dua na vosa ni vakavinavinaka. Vosa vinakataka na yacana ena yakavi vinaka nikua. Sa rogo vei keda na vosa ni Kalou ena yakavi vinaka nikua. Kakua ni ko suka i muri. Kakua ni ko yalolailai. Digitaki iko na Kalou mo tiko nikua e New Hope. Digitaki iko na Kalou mo tiko nikua ena nona matanitu ni Kalou. Sega tale ni qai digitaka tale e dua o koya. Sa vakanuinui vei iko vata kei au. Gole cava na nodaru malumalumu. Gole cava na veika e kaya kina na tamata ni daru malumalumu kina. Gole cava na veika e kaya o vuravura. O koya ena nona veidigitaki kina na nodaru bula. Sa tudei, sa tudei, sa tudei, sa tudei. O na rawata na kaukauwa. O na rawata na veiqaravi. O na rawata na veika cecere mai vua na Kalou. Sega na nodaru kaukauwa. Ena yaca ga na nona kaukauwa. Na Kalou, na noda Kalou, na noda Kalou kaukauwa. Turaga na neimami Kalou, keimami vakarokorokotaki kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Rawa kina me keimami duri, me keimami yaya ni cakacaka e matamuni na neimami Kalou. O yau e dua e duri e matadra na nomuni tamata. Sega ni taucoko na noqu bula. Vuqa na ka keimami malumalumu kina. Nikua na nomuni vosa e vakadeitaki keimami. Veitalia na neimami malumalumu, Turaga, kemuni na vukei keimami. Veitalia na ka e kaya tamata, veitalia na ka e kaya vuravura. Ko ni digitaki keimami. Ko ni liutaki keimami. Mo ni vakayagataki keimami me keimami vakaraitaki. Me keimami vakaraitaka na nomuni kaukauwa. Vakaraitaka na nomuni rarama. Ena vuravura keimami bula tu kina oqo. Dina ni keimami bula qele, ni keimami bula bilo qele. Ni keimami vakavinavinakataka. Kemuni a vakasulumi keimami ena nomuni yalododonu. Kemuni a vosoti keimami mai na delana mai Kalivari. Vakadeitaka na neimami vakabauta na nomuni a tucake tale mai na mate ena ikatolu ni siga. Solia vei keimami, Turaga, na iyau talei taudua, na Yalo i Jiova. Me na tikotiko ga vata kei keimami. Me na vakacegui keimami. Me na lako voli vata kei keimami. Jesus. Me na vakataudeitaki keimami. Jesus. Nikua, ni mataka, na macawa mai qo. Na vica na macawa e vo tu vei keimami na yabaki mai qo. Me yacova na siga na neimami Kalou. Keimami na raica kina na neimami iVakabula. Vinaka vakalevu na yakavi nikua, vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni tara cake na neimami vakabauta. Me keimami kakua sara ni tamata dadatuvu. Kakua ni dau yalolailai. Kakua ni dau suka i muri. Baleta ni ko ni sa bula, keimami na bula. Keimami na bula curuma na veiyavalati. Keimami na bula lako curuma na veivakacacani. Keimami na bula, keimami na bula na neimami Kalou. Ena bula na neimami matavuvale, ena bula na neimami soqosoqo lotu. Ena vuabale na bula kei na yaloi keimami, kei na neimami bula, kei na neimami soqosoqo lotu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki. Keimami vakarokorokotaka na yacamuni na neimami Kalou. Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula ena yakavi vinaka nikua. Talatala qase na gole cake tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Taura tiko vei keda na vo ni gauna ena yakavi vinaka nikua. Mai na icabocabo ni soro. Mai taura e dua na gauna. Come to the altar. Na Kalou sa tukuna rawa tu na ka ena yaco. So do not be taken by surprise. Hallelujah. Baleta the treasure that is in earthen vessel. Hallelujah. It's so fragile. It can break easily. But we have our God. Yes, Lord. Hallelujah. Na sega ni vakatara o koya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. He will not allow anything to happen that is beyond what you can cater for or take care. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ena sega ni na vaka-destroy-taki iko. Amen. Things will not destroy. Things that are happening in your life, it will not destroy your life. It will not remove your salvation. Hallelujah. Ena vakatakilai mada na kaukauwa ni Kalou. Ni lako mai vua na Kalou ka veisautaka na nomu bula edaidai. There is a light that shone in your life. E serauni iko na rarama ni Kalou. Qai veisautaka na butobuto me rarama. Hallelujah. You become a treasure in earthen vessel through the power of God. Hallelujah, hallelujah. Mai taura e dua na gauna, mai taura e dua na gauna, mai vakacacabo. Cabori iko taucoko, vakavinavinakataka na veika e yaco tiko. O na tu cake, o na qarava na Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Lako vei keda e dua na sere, dola vei keda na icabocabo ni soro. Vakavinavinaka ga ki vua na Kalou. Cabori iko ga, commit-taki iko taucoko. Soli iko taucoko. Kakua ni, hallelujah, vesuka e dua na ka. Do not withhold anything from God. Be committed. Hallelujah. Soul, body, and spirit. Lako vei keda e dua na itali sere. Lako cake mai, mai vakacacabo. Sa tukuna rawa tu na Kalou na ka ena yaco. God has already spoken to us that things will happen. Amen. But you will not be destroyed. Yes. Mai taura e dua na gauna. Hallelujah. Sureti iko lako cake mai. Come, come. God is good. God is wonderful. Koya na noda isasa mai. Koya na noda iyaragi. Koya na dau ni veivakaukauwataki. Koya na Kalou dau veivakadeitaki. I surrender, Lord. I surrender all to you. Cabori iko taudonu vua na Kalou. Ni bera ni yaco eso na ka. Be committed to God. Do it now. Do it now at the altar. Withholding nothing. Kaya vua o na qaravi koya. Let come what may. Let come what may. Do it now. Do it by faith. All to you. Everything I give to you. Kaya vua na Kalou o na qaravi koya. You tell God. Withholding nothing. You tell Jesus. Withholding nothing. I surrender, Lord. I surrender all. biu mai vei au. Vakadeitaka rawa oqo ni o na qarava tiko ga na Kalou. You establish it now with God. Baleta na lako mai na veidredre. Na lako mai na ka ena tara nomu vakasama. Na lako mai na ka ena tara na yagomu. Hallelujah. Na ka sa depositaka na Kalou ki na nomu bula e dua na rarama. Ka vakadeitaki ena nona kaukauwa, but it is in an earthen vessel. It is fragile. It can break. But today, you need to establish your relationship, hallelujah, with your God. Mo tukuna rawa vua na Kalou, o iko na qaravi koya tiko ga. Veitalia na veitalia ni veitalia. Amen. E vakataki Jope, na gauna ga e tarai kina, e tucake ga ko koya, e qarava ga na Kalou. God is in control of everything. Hallelujah. And He cares for you. He will take care of your life. But establish it now. Ni mataka kei na yabaki mai qo, you don't know what will happen. Only God knows. Ia, ena take care taki iko na Kalou ena yabaki mai qo. Kevaka o commit taki iko vua edaidai. And trust Him. And trust Him. Vakadadamuri au ena dua na masu qo, qo na masu ni noda vakadeitaka ni o na qarava na Kalou. Amen. Amen. Na Kalou sa tukuna rawa tu o koya na ka ena yaco. So do not be surprised. Na Kalou o koya sega sara ga ni bau kidacala tu kina. Amen. Na nomu unemployment qori e sega ni kidacala kina na Kalou. Na leqa o lako curuma tiko qori e sega ni kidacala kina na Kalou. Hallelujah. E yaco vei iko baleta na ka e tiko vei iko. There's something that is in your life. Amen. Vakadadamuri au ga ena masu qo. Kemuni Jiova, au marau niu qaravi kemuni. Au marau ni ko ni vosa vei au. Au sa cabori au. Au sa soli au taucoko vei kemuni. Au sa yalataka edaidai niu na qaravi kemuni. Au na dau qaravi kemuni. Au na tomana tiko ga na noqu qaravi kemuni. Au vakabauti kemuni. Au vakabauta na Luvemuni ko Jisu. Au vakabauta na veisorovaki mai Kalivari. Au vakabauta niu sa tamata vakabulai. Au vakabauta na nomuni rarama sa cilavi au, sa tiko vata kei au. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa ena vakayaco ka tiko kina na noqu bula me vakatakilai e vuravura edaidai na nomuni kaukauwa, na nomuni veivakabulai, ni vakayagataki au kina na Kalou. Masu ka vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Vakavinavinaka vua na Turaga. That's so powerful. What we have done today, it is so powerful. God will always honor His part. He will take care of your life. Your salvation is confirmed. Hallelujah. Guaranteed. Amen. O na raica na Kalou. You will see God. Woo. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Despite what may happen in your life, kaya o Jope, mai muri au na raici koya ena matana votu. Au na raica na noqu iVakabula ena matana votu. Father God, we want to thank you for today. We want to thank you for your presence, your holy presence, your divine presence. We want to thank you for your word, your holy word, the eternal word, the everlasting word. Your word is alive and active. We receive your word today, Father God. Hallelujah. Vinaka vakalevu na rhema word to your people. We receive your rhema word today, the spoken word, the word that builds faith in your life, in our life, because faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Despite what will happen, hallelujah, we will stand firm, we will stand our ground, we will move forward with your glory. Vinaka vakalevu na promotion vei ira na luvemuni edaidai. Keimami sa vakadinadinataka na Kalou. Hallelujah. The treasure that is in us. Hallelujah. In this earthen vessel, oh God. Hallelujah. Vinaka vakalevu na kena vakadeitaki neimami bula ni qaravi kemuni. Jesus. Vinaka vakalevu na nomuni tamata, vosa vakalougatataki koya edaidai na nomuni favor. Hallelujah. Na supernatural favor. Yes, Lord. The favor that will explode. Hallelujah. Hallelujah. In his life, oh God, we speak it upon him and the family right now. In Jesus' mighty name. Use him in this end time to the praise of your glory. Vinaka vakalevu era sa tiko na icabocabo ni soro, sa masulaki ira edaidai na nomuni luma, na nomuni serau, na nomuni kaukauwa na Kalou. Hallelujah. Era na tamata kaukauwa, era na tamata qaqa, era na tamata era na toso ki liu, era na lako ena vakabauta. Hallelujah. Era na cici tu ka sega ni oca. Hallelujah. Era na tamata dau waraki Jiova. Vinaka vakalevu na veivakaukauwataki na nomuni vosa. Keimami sa ka talei e matamuni na Kalou. Keimami sa ka tale ga na Kalou, sa ka talei tale ga na qaravi kemuni. Na Kalou dina duadua ga kei na Luvemuni ko Jisu. Au sa vosa vakalougatataka na isoqosoqo lewe ni lotu oqo. Au sa declare-taka tiko na Kalou na yabaki oqo kei na yabaki mai qo. There will be an explosion of your power. There will be an explosion of your glory. There will be an explosion of your anointing. There will be an explosion of your favor. There will be an explosion of your goodness, oh God, upon our life. People will say that we are blessed by our Heavenly Father. Na Kalou, keimami na qaravi kemuni. Hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu na veivakadeitaki na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na rhema word ni sa vosataka vei ira na luvemuni edaidai. Hallelujah, hallelujah, vakatusa tiko na Kalou me baleti ira. Ni ra sa tamata kaukauwa, ni ra sa tamata qaqa, ni ra sa tamata vuavuai. Hallelujah, they are fruitful people. They live, hallelujah, they live from glory to glory to glory to glory. And it is to the praise of your glory, Jesus. Hallelujah. Vinaka vakalevu na bula savasava. Vinaka vakalevu na bula ena vakabauta. Vinaka vakalevu na vakacegu kei na marau sa neimami edaidai. Au sa plead-taka vou. Hallelujah. Na nomuni dra Jisu. Au sa boroi ira na nomuni dra. Hallelujah. Turaga. O ira na vakarorogo tiko mai, I speak blessing upon their life right now. Me ra na qaravi kemuni, o ira sega ni qaravi kemuni. Me ra na golevi kemuni. O ira era yawa mai vei kemuni Jisu. Ena kaukauwa ni Yalo Tabu kei na nomuni vosa edaidai. Hallelujah. Mo ni cecere kina ko i kemuni. Father, we wanna thank you. We wanna bless you. Masu ka vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka, sa suka vei keda na noda lotu. Brother Sibi ga na qai veitauri tiko ni oti qo. Vakabauta ni dua tale ga na vakayakavi sa wa. Na oti qo da sa na vakayakavi ga ni ka. A? Sa taleitaka ya? Sa sega ni ciciva tale kemuni vakayakavi, sa kau ga mai na kemuni vakayakavi. Sa cava ya? What is this, Alpha? Okay. O ratou na WM, ratou na kacivaki, e? Okay, brother Jimmy, ni bera ni soli ni WM ena Siga Tabu 11/26, which is next week, e? Mai oqo, ni suka na lotu, dou na sureti tale ga kina na Melbourne Fellowship ena soli oqo. Emeni. Eda? Ni sa via rogoca ya na emeni levu ya. Amen. Praise the Lord. Io. Kemudou na men's dou me vakadre vinaka sara ga. Vakadre vinaka na nomudou beleti. Dou qai tara vinaka na nomudou taga, dou qai lako mai. Lotu ni WM na siga Vakarauwai tale ga mai qo, e? 11:25, ena macawa mai qo, ena 6 na kaloko. Qo na lotu ni noda break up, ka kerei mo ni tiko kina vakalewe levu. Ni tiko taucoko sara ga. E levu e soqosoqo ni levu, e? Mo ni sa tiko taucoko sara ga. Na nomuni break up. A? Ni veisureti tale ga mai na break up qo. Hallelujah. Glory. Take every opportunity to win somebody to Jesus. Amen? Se vakacava? Amen. Na iyau e tu qori vei kemuni. Na vosa e tu qori vei kemuni. Na ilavo tale ga e tu qori vei kemuni. Bless taka mada e dua. Lotu ni, kerei mo ni na tiko vakalevulevu kina, na soli tale ga kina na nomuni na loloma, e? Surprise gifts, e? Amen. So,